impediment. We have a meeting with Iran on Thursday. Trump got ku. Danustandinin Iran tuntin, gerabe danustandinan roja pensheme bekirin. Veke kutezanin, tenese roj beria muhleta ku Donald Trump jibo gihishtina lihevkina navoki bi Tehrane re diyar kiribu, roja dusheme di pevendiye ke telefonide bi Benjamin Netanyahu re liser Irane u peshvechunen danustandinin navoki gotubejkir. Trump rajahand ku gera beya danustandinin Iran u Amerikae de roja pensheme vere lidar histin. روژا دوشم نوه هزیرانه چند دمجمیران پشتی پیوندی تلفنی بی سروک وزیر اسرائیل بنجامین نتانیاهو ره درباره ایران ده. سروک امریکای دونالد ترامپ تکزیل سروی که کر که هین دخصوزن ایرانه ناین که بول کیرین و گوت. ایو دیخوزن دیولمنت کیرین اسوه هبه و ام نیکارن دستوره بیدن. Impediment. We have a meeting with Iran on Thursday, so we're going to wait till Thursday. And what's the main impediment to getting a deal? Well, they're just asking for things that you can't do. They don't want to give up what they have to give up. You know what that is. They seek enrichment. We can't have enrichment. We want just the opposite. And so far, they're not there. I hate to say that because the alternative is a very, very dire one, but they're not there. They have given us their thoughts on the deal, and I said, it's just not acceptable. Topic for Prime Minister Netanyahu today when you spoke? I would say, yeah. I don't know what else. I can talk about the weather. Meeting with Iran on Thursday, so we're going to wait till Thursday. روز پنجشنبه با ایران گفتگو داریم. پس تا آن روز صبر می‌کنیم. آنها درخواست‌هایی دارند که نمی‌توان پذیرفت. حاضر نیستند از چیزهایی که باید دست بکشند. می‌دانید منظورم چیست؟ آنها به دنبال غنیسازی هستند، اما ما نمی‌توانیم غنیسازی را بپذیریم. تا حالا به این نقطه نرسیدند. نمی‌خواهم این را بگویم، چون گزینه جایگزین بسیار وحشتناک است. اما آنها هنوز آماده نیستند. نظرشان درباره توافق را به ما گفتند و من گفتم که این اصلاً قابل قبول نیست.